Varus me meus ad suos amores visum duxerate forotiosum, scortillut mihi tum repente visumst, non sani lepidum nequin venustum. Huc ut venimus incidere nobis sermones vari in quibus quid esset iambi tunia quomodo seberet, et quonam mihi profuisset aere. Respondid quod erat nihil nec ipsis, nec praetoribus esse nec cohorti, cur quisquam caputuntius referret. Praesertim quibus esset irrumator praetor, nec faceret pili cohorte. Ad certe tamen inquiunt, quod illic natum dicitur esse comparasti ad lecti homines, egut puellae, unum me faceret beatiorum. Non inquam mihi tam fuit maligne, ut provincia quod malincidisset, non posse hoc homines parare rectos, fratum qui veteris pedem grabati in collo sibi collocare posset. Hic illud decuit cinaediore. Quae suinquit, mihi mica tulle Paulum istos commoda nam voluat Serapim deferri mane inquii puellae. Istud quod modo dixeram me abere, fugit me ratio. Mei sodalis cinaest Gaius isibi paravit. Vervut Ruillius an mei quidad me, utor tam bene quam mihi parari, sed tui sulsa malet molesta vivis, per quam non licet esse negligentem.